Mo ku staba mano? N mori. Kanpion? Trankilu ye. Trankilu trankilu. Sta li. Dentu Paris. Sei kual é. Dentu Paris. Pessoal, ora viva, hoje nu sta li na ladu di Bro As, un joven ki sa ta distaka na rap, ka dura ki N xinti-l ki si múzika txiga na mi, ma sa ta ileva dia a dia, nton e sta li nha ladu, nu ta konta un poku si trajetória na na mundu di múzika. Manera go bro, trankilu? Sta li, sta li. Bro As, pamodi go Bro As? Bro As, algen ta pensa ma é Bro As, ma é ka As, é AS. AS, ya. So ki N ten ki ta pa un pontu la poi, N ka poi algen atras so so As. Ya, bo bo é di Tarrafal, ne? Ya, mi é di Tarrafal, Txumbom. Txumbom di Mangi. Txumbom di Mangi. Komu ki N kanba li Paris, li Fransa? É, vida yo. Vida ki ta zoba li. Vida zun. Ya. Soba li. I rap kantu tempu ki bu sta nel? Yo mi nkanta anu pasadu pa jon. Ki bu kumesa sériu si? Ya, ki N kumesa pobri. Ya. Mi N kumesa sempri sériu. Ya. N ka kumesa demu na brinka no. Na N kumesa sériu ba. Oh no. I ten un anu por aí. Ultimu tema ku lansa foi Nha Gerason. Nha Gerason, ya. I kel tema bu bu disidi ba fazel videoclip la la Cabo Verde. Mo ki foi es trajetória di es trabadju? Yo mi tipo ami nha son E ta fala vídeo ten ki ta ser más na Cabo Verde bo. Po mi N ta konta stória di Cabo Verde. N ta fala más di di Cabo Verde. Ka ta da pa faze un vídeo li pa li ka ta da. Pa rilata kes situason ki bu Ya, pa rilata kes situason ten ki ta ser la. Pode ben ten múzika ki N ta faze vídeo li ma kes ki N ta trabadja la ka ka ta daba. N tinha ki ta baba ma faze kel li. Yo, kel é ka normal, es ta pensa mal Kuandu fika nhos intende ma filisidadi un mai É oia si fidju bara-l, é oia si fidju bara-l. I purki so so anu pasadu ki bu kumesa na na rap? Yo, mi nen mi N ka sabe si N ta skreveba txeu, senpri N ta skrebe txeu, ma nunka N ka N ka kanta. N ta skreveba pa mi demu si. Un kuza ki ta fazia sentidu pa mi N ta skrebe, ma kanta mesmu N ka kantaba no. So ki N ten un nha tropa ki txeu paki. E leba-m studu, até. E leba-m studu i di la N faze nha primeru son i es ka para mo ku so mi ki ka para. Mas dja ku el. So es ki leba-u, es ki motivau pa ba studu? Ya, rapaz ki leba-m, ki leba-m studu. I ki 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 tema ki foi kel primeru? Era Mundu ta Roda, si no me engano. Mundu ta Roda? Primeru son, ya, foi Mundu ta Roda. Era Kel son ne ka sai, ne fika sen sai. E ka sai. Ya, pamodi N bai, N fase-l, era pa saiba, sima N ba ta evolui, kel son ka fika-m, ka fika-m sabi, ya, ya perde pa exemplu. Primeru tema foi kual ki bu lansa si? Ki N lansa foi AS Família. AS Família. Ya, Undi AS ki bu Família. apresenta bo mesmu i, i AS kuzê ki signifika si na si? AS é, é grupu ki nu kria di putu, Ya. ate rapasinhus di zona, nos di zona mé. Nu kria un grupu Atitude Street. Yeah. Pa ntende? Atitude Street Atitude Street, yeah, Atitude Street. Oh, no. É munti kuza ki sta la. É mas, é mas pamodi nos é, nu kria un grupu, é rapasinhus di zona, nos é di zona, nu, Yeah. nu da-l un nomi, sima tudu grupu ta kria, ta da-l un nomi. Yeah. E fika si. Pa N da-l Atitude Street na nomi, N ta da-l so AS. Dipôs ku N ta splika kuzê. Ma é. Bo rap txiga na bo kuandu? Kuandu inda bu staba na Cabo Verde la txon bon di mangi Yo ou ben dipôs kria ki bu ben pa li? Ami N kria N ta obi xeni ku rapaz desdi mininu Ou Ti inda N ta obi Ti inda N kria N ta obi rapaz desdi mininu Nton kaba rap Tarrafal ese kual rap Tarrafal é diferenti Yeah. So obi nha rap bu ta obi ma é rap di Tarrafal bo Rap zona, rap la di É norti. rap di norti bu ta obi klaru ma é di norti. Nton bu bebe txeu na kel ki ki ta fazedu na na zona kes ki Na zona, desdi sim. kuandu bu staba la na Cabo Verde. Ya. Nton bu spelha txeu na kel forma di faze rap. Ya, na, mi spelha na rapaz. Ya. Ben di Xeni, Marito, rapaz di Omega. Ya. Foi na rapaz, foi na rapaz. I ultimu tema, nha jerason. Mo ki bu ta diskreve jerason atual? Nha jerason, yo nha jerason ale devia ser un inu yo. Kel é son. N xinti ma N fai son bo. E ta diskreve nos atualidadi Nos atualidadi sosial. Ya, nha jerason, nha, ma mi fala nha jerason mesmu, N ka fala nen di ker ser mudjer ô omi, N fala di di tudu dos, ke ki N ta oia. Ya, i kuzê ki bu ta odja bo? Yo, nha jerason é pior jerason pa ki ben, pa mi. Ya. Nton é kila ki N poi. Ya. En termu di grupu ki mi N ta sta nel, ma grupu, gang, sta kes Kes nomi la. Foi kel-la ki N kanta na kel son. I bu atxa ma kes tipu di rilatus ki bu traze na kel tema la, e ta preokupa-u komu pesoa ki ta sta na un sosiedadi? E ta preokupa-u forma ki es jerason sa ta konporta i ki sa ta leba leba vida? Tipu, ami N faze-l. Ami N faze-l más pa pa u ki N ta oia na nha rapaz di grupu más txeu. Pabia ami N foka más na kel-la. Pur isu ki N ten monti di kuzas ki N ta kanta, é ka pa es má ami N oia nes. Pabia é ka pa es diretamenti má é na es ki N oia komu N ta sta N ta sta na meiu tanbe. Nton, pur isu N faze kel son la. I bo i bo komu komu un rapper kal ki kal ki bu papel nes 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 jerason, kal ki kal ki papel di Bro As Bro AS nes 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 jerason? Ya, mi N ta tenta ka fase mesmu ki mundu rap ata fase, tipu kanta un kusa ki pa N promove porkaria pur izemplu. N ta tenta senpri pasa vizon, nha manera di pensa, N ta kontinua na kel linha la. N ta spera ma N ka ta muda, N ka ta muda pobre. Nha manera si axu ki no. Ok, então não, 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 não era um sol pa mi ki ser um rapper na nha lado sem ki da um a capela si. A capela yo, mi freestyle eu nem ka bom. Não, pode ser tema ki ki bu lança, só bu dar um trecho. Trecho ki di nha gerason. Pode ser. Yeah. Gerason perturbadu, anti vive morti dja sta sinadu Gentis mas grandi sta disipisionadu Minis ta manxe, fuma xixa, bebe grogu, po na net 19 anu, mai di 3 mininu Inda bu ta poi na net ma bu é mai ku orgulhu Antis ka kriadu, gosi é mai di 3 mininu Es punch. São uns, uns dicas lá e cena real, né, que sa ta acontece. E kel é, por isso ki N Então, fla ma kel som la. N ta odja ma, ma, ma rap, quando ele é interventivo ou ki ta traze kes tipo de mensagem li, é, é, é pode sim cria un relevância tempo de questão de muda de atitude, pamodi nos uh, rap ka nada mais menos ki relato di kel ki é real e kel ki ta acontece. E bo, bu ta relata kel ki bu ata odja, kel ki ta preocupau na kel temática li. É kel-li ki é bu forma di faze rap? É asin ki é bu stilu ô bu ta atxa ma bu pode ser asin más No, ami tipo, N ta kontinua N ta rilata, mas é ka pamodi rema ma N ka ta faze otu stilu son no. Kel un ami undi ki nha rima ta kamba N ta poi tudu. Si ben un ki zonba pa N faze un feat N ta faze trankilu. Si nha rima ta kamba ami N ka ta kanta, ami é ka pamodi N kumesa pa rap, mi rap ki N ta obi, N ta obi rap txeu. Ntende? N kumesa pa la, ma é ka pamodi N ka ta kanta otu son, N ta kanta sin. N ta kanta. Nha prósimu son propi ki ten sai é diferenti, ne? Ka é ka N ka ta rilata nada la. É un son suavi. N ta surprendi munti algen propi. É otu temátika ki bu sta ten agora. Ya. N foi sinseru kantu N fla ma N ta ama-u Bo bu ka perfeitu, ma bu surizu ka ten difeitu, nau Ka ten difeitu, nau Ma. I Cabo Verde, 10 ku ben bu ka bai? Ou bu bai kandu ba faze kel kel trabadju resenti li? Nau, mi N ba kandu el. Bu ta ba sempri? N ta bai sin. Ah é? N ta bai kuazi tudu anu. N ta bai dus bes na anu, abes bo. Tera nton bu ten bu ten txeu apegu pa pa tera? Klaru, ten monti algen la, N ten Kuze ki fika la ki tipu ki ta pou bai a forsa? Kuze ki inda sta la ki ta pou bai tera? N ten un irmon ku un irma la. Dipôs es ten ses fidju, ami apegadu a ses fidju tanbê. N ten nha dóna, N ten N ten monti algen la inda. Ta fla ma nos ma nos di di Mangi, nos di Tarrafal, nu ten bazofaria ku ku zóna. Ku zóna. Bu ta fla ma é si mê? É nos zóna. Yeah. É nos zóna, é. Tudu zóna ten ba tudu koa ten bazofaria ku ses zóna. Mas ta kre fla ma nos di Tarrafal nu ten más bazofaria ku zóna. Nos é. Nos é si, nos é bazof. É si. Yeah. Pessoal, então ali nu sta ku Bro AS. Uh, el ten un kanal na, na YouTube ki nhos pode pasa i ba konsumi se trabadju i fika atentu na kes ki sta pa ben. Uh, bro, es bu, es bu estar na, na múzika, na rap, undi ki bu kre txiga ku es bu prezensa? Bu ten algun ambison pa bu atinji ou bu sa ta leba kuzas trankuilu? Yo, ami, ami tipo, mi andura N ta oi rap di Tarrafal. Pamodi ku N ta fala di rap kriolu, ten rap di Tarrafal, ten rap kriolu. Pa rap di Tarrafal senpri stive na un na un ko. Nu anda, ma nu anda poku, na nha opinion. Pa ntende? Gosi ami N kre faze un sena diferenti. Pa ntende? N kre faze un sena, N kre bai, N kre poi rap di Tarrafal na mapa. Ntende? Ya, N kre, N kre bai ku el más lonji. N ta bai ku el más lonji ki N pode. I bu sa ta xinti pa trabadjus ki bu lansa, bu sa ta xinti ma sa ten feedback puzitivu i pesoas ki sa ta kridita na na nes nes bu perkursu? Dimás. Desdi primeru son ki N lansa propi N xinti ma algen sta ku mi. Primeru nha zona ta da-m suporti txeu. Txonbon, di mai? Txonbon, memu vila. Tarafal en jeral pa pa N xinti algen ta txega na mi ki nen N ka konxe ta da-m kel proki. Kes kuza li tudu é novu pa mi. Yeah. I bu sa bu sa kontaba ku isu? Bu sa ta speraba ma ma ku lansa ma ma ta ten es es feedback ki bu sa ta ten oji? Na kumesu nau, pamodi nun des ki kumesa, nun rap di Tarafal ki kumesa, N koi kumesa kumesa dema si pa pa ya pa son toka. Mi primeru son N fika N ta mandadu video na karu ta pasa pa li pa la. Mexe ku, mexe ku street, mexe ku pessoa. Mexe ku pessoa. Kabe un stilu son é street ma tudu algen ta obi kel son la. E ka ten nun ku pode obi, un kualker algen ta obi. Ka es son é é pa nha rapaz, tudu algen konxe nha rapaz. Nton ta identifika, identifika munti algen. I kal ki é bu prosesu di faze múzika? É bu ta ten un ideia di múzika ô primeru ta txega un beat na bo ku ta kurti ta da-u inspirason pa bu skrebe un letra? Na yo, mi nen beat pa N ka sai obi. Ami N ta skrebe, sima N ta fla, N ta skrebe txeu. N ta skrebe nha rima la, aves un rima ki N ta skrebe N ta konsigi finda son ku el. N ta konsigi sina memu, na memu kuza. Beat aves N ta sta na net la N ta obi beat, nen N ka ta atxa ki beat ki N kre. Aves otu dia si N ta mexe la N ta atxa un beat N ta fla, ai kel-li. N ta traze Mani, aves Mani ta toka-m el. Ya, nu sta li, nu sta li por kazu, pessoal, nu sta li na na espasu undi ki ten kel studiu di ki Mani ta sta li komu produtor, el ten mexidu na txeu múzika ki ta sai di li di Fransa, un des ki ta pasa pa si mon é Bro AS ki sta li Di meu, di meu bo presu li. I modi ki é trabadja ku ku Mani? Yo, el parse ma N sta fokadu sima N sta li pamodi el. Po el da-m tudu suporti, yo. Desdi ki N ben axi N ten E da-m tudu suporti. Yeah. I kila bu ta prisiza na bu perkursu. Bu ta prisiza dimás. Yeah. Bu tene un produtor ki ta da opinion. Ba ntende? El é, yo, el é inkrivel. Anos, ami po, N ta fla bo ma no nu sta na un barku, el ki. É kapiton. El ki é kapiton asin, el ki ta jera tudu kusa, yo. Anos nu ta skrebe, nu ta kanta. Yeah. Ma el é ki ta jera. É, pois é, às vezes pessoas têm mais experiência, têm visão, e depois dão Ya, ele opinião, ten más vizon. conselho E dura também. nisso também, ten más vizon. É mo mi N ka ntende nada, mi ka sabe nen si un son ta mikisadu ou nau. Mi N ben grava, N ta nha son bai. Ou nau. Dipôs el fla-m, yo, bu ka ta mikisa son? N fla, mikisa ku seu. El ben splika-m, pa limpa son, pa pô son sabi. Gosi N sta más asi, Pa N ka ta mix, pa ntende fazer más txeu. masterizason, kes Ya, sénas inda asi. N ka ta ntende más txeu si. Gosi N ka ta ntende más, sinon el. Dja bu kumesa ta da show ou inda bu ka subi Na, palku dipôs ki bu lansa show, si? show inda no. Inda no, ma bu ten, bu ta kre un dia sa ta kumesa ta ativu na kel parti la ou ou nen Nu pur to é isu? kualé, nu to é más pa la inda, mi inda N sta na fai nha sonhu. N ka ta preokupa ku show ku kel-la inda ka nha preokupason, ami N sta fai nha sonhu N ta lansa, N ten bons prujétu pa sai. Yeah. Ma show ku kel-li inda sta pa da. N ta kridita ma ta ben ku ténpu, ku trabadju. Naturalmenti, né? Ya, ku ténpu ma ta ben, sen sforsa txeu ku e múzika. Mi N ka ta vive di múzika ti móre. Yeah. Ó ki ben ben. Oji bu ka ta vive di múzika, ma futuramenti bu ta kre pa múzika da-u da-u kel ritornu ki oji ki bu ata da-l? Kela si ben, si ben ta ser bon, ma N ka ta oia N ta vive di múzika mas pa la, N ka sabe. Nton bu sa ta faze-l pur prazer, pa kuza Ya, ki N ta bu faze-l, gosta? N ta faze-l pur prazer mesmu. N ta kurti obi N ta kanta. Ma é ka, N ka ta faze so pur prazer. Mo gosi li N sta ku, N pode fla N ten un kontratu ku Maniu ate. El si sina un kontratu ku mi é pa N oia un kuza na mi. El é ka ta sina un kontratu ku mi atoa, el é un produtor, el é, anto gosi nton N ten ki ta foka mas. Mesmu ki si N ben ki N faze un son, bu ta faze video, mixa son, tudu kes kuza li é riba kustu. Múzika é karu. Di la gosi N ten ki ta foka mas lansa projetu mesmu. Ma mi N ka ta oian la, ma gosi komu N N sina ke kontratu, N ten un kontratu ku Mani, N sta mas fokadu pa. Ya, é mais responsabilidadi. Mais responsabilidadi, ya. Pa pa bu asumi. Pa el mesmu. E pa, pa bu ten un retornu, pa é ka so bo ki sa ta da, ki sa ta da enerjia, ki sa ta da tenpu pa pa isu. E se otu algen ka ta ka ta involve, ka ta kridita na bo, Ya, mo era. E si ten retornu é é é é é senpri puzitivu, bu ka ta diskarta e E ta da más insentivu pa kontinua ta faze bu sénas. Yeah, i mesmu N tene públiku ta pidi-m son. Yeah. Gósi, acho ki N ten un gósi di responsabilidadi asin. Ou nau? Nton gósi dja ka ta da pa pa xona, pa tipu sima yo lansa li, yo. Gósi, gósi, yeah, gósi dja ka ta da pa xona, gósi ten ki ta foka mesmu. Ma mi sta fokadu tanbe. Falandu di bus projetus futurus, N ka sta si ta pode revela alguns, ki alguns temátikas ki bu kre kre ben aborda asi. N sta na lansa un un EP. Ki N da nomi Sikatris. Primeru son foi kel nha jerason la e ten e 4 son ki N sta lansa e 4 vídiu ki N faze N faze tudu na Kabu Verdi tudu vídiu foi na foi fetu na Kabu Verdi Sta so na sai ma e ka ten un feat nel ma mas pa frenti ya N ta N ta kurtia faze un feat un xis di feat si. Em termus di feat gosi ki eu mensiona ka foi mi ten algun nomis ki tipu ki bu ta kre pa un dia ben sta na bu projetu? Yo, gosi li, gosi li so Kanoni ki N kreba nu faze un son. Kanoni é loku. El é loru dimas. Kanoni Ma el é desleixadu parse-m. Yeah, si Fala rapaz mi era fã. desleixadu, si ami tanbe mi desleixadu ma. Yo, Yo, ta múzika. ta assim lá entra no estilo bu Kanoni ta pa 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 bu género ki N atua e bu forma de faze rap, nhos ta encaixa interesanti. Nhos Ami ten tanbe é si ki N atxa pode ser tanbe. un kuza bunitu la. Kanoni, El dexa é la moleza. forti. Txeu algen ka ta fla ma ta da moleza, ma sta dislexadu. Man, ativa bro, ativa bu lansa. Ativa, ativa, sim. Mas pa la el, sim. Gosi inda ki N ta pensa na fita é un é Kanoni. Kuze ki nu ta atxa na bu playlist si nu panha bu tilifoni gosi li pa nu odja kuze ki bu ta obi? Rap kriolu. Yeah. Xee, yo, ami N ta obi, ami N ta obi so rap di zona dja, So rap, sim. So Iluminami, gosi, gosi Iluminami? Klaru, klaru, klaru. Iluminami. Sa ta faze bon sena da zona. Ten PCA tanbe, N ta obi rapaz di zona me ki N ta obi é poku. N ka ta obi rap txeu pa N ka bai pa gosi, gosi N ka ta mutu obi rap txeu pa N ka bai pa mesmu linha ki rapaz. Bu kre kria bu stilu. N kre, ya, mi N kre kria nha stilu. Kaba munti raps ki N ta obiba gosi sta vaziu propi. Nton dja N para obi munti rap. Ami N ta obi so Marito, Devi ke, Devi ke N ta obi txeu. Devi ke pa mi é un di meus rapper ki ten. Ya, por acaso el lansa un projetu há dias. Kre, kel é un di meus projetu ki sai. Un sena interesanti, un álbum interesanti. Dimas. E devi promovel mas, Devil, ami tanbe N ta fodi ja, mi N ta kurti bu forma di fazi rap. E ka ta perde kel esensia di el mesmu, kel sena di el ki desdi muitu tempu e kumesa nel. Yo, el ka perde no. I e ka ta disvia. Fulha so na tudu na tudu kuza la. Txeka. Meia noti, N korda N atxa ki ki lansa son. Ya, mi foi também di kes primerus ki ki obi kel kel álbum. Na zona ta fla mi, si kalhar mi foi primeru a obi. Ya, mundu algen ka sabe si el lansa propi. Ami N ta fla, yo, oi, kuza ki debe lansa. Pamodi formatu ki el lansa, pur izénplu, na Kabu Verdi bu ka ta odja, pur kazu. Si bu ka si bu ka ten asesu a Spotify, kel la, poi na YouTube, YouTube kel múzika sai na kel YouTube top, e ka ta e ka ta la na zona, e ka ta toka. Ma el acho ki acho ki el lansa el lansa son pa pa si ouvintis obi, non pa el ka promove ka nada. Si el kre pa son toka ou algu di tipu el ten ki ta faze I bu ta promoson. kridita ma nisu? Bu ta atxa ma so talentu nes ramu e ka e ka tudu pa pa bu atinji kel ki bu kre? So talentu no. Si so talentu txigaba nha rapaz di AS, yo gosi staba la ta bai lonji. Ma so talentu ka ta txiga no, ten ki ta ten monti kusa. I bo ten noson disu, bu sta ta didika nisu pa tipu pa bu sabe mo ku ta puzisiona i kuzê ku ta faze pa bu alkansa más abrangênsia na na sena ku a ta faze? Ya, mani era nxi stoki, N ta ba N ta oja kual é. Ma kes kuza la mani ta jera-m el la, mi N ta fai son, el ta fai kili i kili, nu ta faze vídiu i es la. Ma mi demu, ya, uma óra bu ta, uma óra konversa ku oli, foi el ki organiza. Mi N konxe-u ma N ka txena bo, N ten un, N ten un prubléma di kel-la. N ka ta konsigi, ma mani el so N fla-l, anti N fla-l, uma óra nton anti di N fla-l kontu fiti ku Kanoni, anti N fla-l dja ka manda Kanoni mensaji mo. É bom, é bom saber ma ten un algen asi ki sa ta, epá, ki sa ta inpurou, ki sa ta dau kel suporti ki bu ta prisiza. Pamodi bo komu artista alvês bu objetivu é kria, faze letra, skreve, bu ten ki ten kel otu algen ki ta kolabora, ki ta ki ta faze kes tipu di parseria i faze kes tipu di kontaktu pa bu sena bai más alén. Kel é grandi vantaji bo. Sinon, ami se pa mi propi parse-m ma múzika ki N ta fase ta ser so ku ku nha rapaz mé. I ku nha rapaz a ta ser difísil dimás. Nu ka ta konsigi faze un son. Rapaz ami sa ta dislexou. Rapaz ma dilaxadu ki mi Credo. Rapaz dilaxadu dimás. Yeah. I, i, i letra na bo ta ben ku fasilidadi, gosi li é primeru ta ben un, un tema ku kre aborda ou kuzas ta txiga na bo di un otu forma? Yo, ami aves nu, aves mo kel jerason, ultimu son ki lansa, yeah. Parse mi son ki tene mas kontiúdu ki N ta lansa ma é un son ki N faze faxi. Uh -huh. Un son mas kalmu si N ta dura ben na fase. N ta blokia ma N ta bai N ta torna ben ma senpri N ta desblokia senpri N ta ma N ten fasilidadi na skrebe bo pa mi tanbe senpri N ta skrebe nen no en rima ma senpri N ta skrebe un kuza ki N atxa ma ta fase sentidu pa mi o ki N ta oia aves un konversa sinplis konversa ku nhas amigus N ta tra monti kuza di la. Ka ami nhas amigus tudu é más grandi ki mi. Ami ten amigu nha kolega poku, ami nhas amigu tudu é más bedju ki mi, leba-m otu 10 anu pa Nton, N ta prende ku es txeu. Abo, oji bu sta fala di jerason, di kuzas ki ta kontise atual, non so na Kabu Verdi, ma na mundu. Kuzê ki ta preokupa-u bo komu un ser ki ta vive nes planeta? Kuzê ki más ta preokupa-u? Ki ta preokupa-m na nha jerason? Yeah. Mo tudu kuza bo. Ami pa mi nha jerason, ami nka, yo no ka ta faze nada dretu. Yeah. Por isu ki N ta fla na son, ano nha jerason, anos é un vergonha propi pa mi. Kel-li é nha opinion. Por isu ki di gosi pa frenti, tudu ki N ta lansa un trabadju, N ta lansa un jerason. N lansa un, un dipôs N ta lansa dos. N ta kontinua N ta lansa. I bu ta atxa ma bo komu rapper ô otus artistas ki ta faze algun kontiúdu ma ten un responsabilidadi sosial en termus di modi ki es ta faze pa molda es jerason? Tipu ma kontiúdu ki un jóven ta obi ta influensia-l na se dia a dia? Dimás! Ta influensia dimás. Abo pode fla bo ma munti grupu ki sta na, munti grupu ki ta kria é di kela ki ta ben, é di rap. Rap ten, nu ten forsa. Anos, anos é mensaji, ka sima de un sa ta obi un funaná. Bu ka ta obi funaná, bo sta na baia, bu ka ta obi letra ki sta la po kuza no. Ma un rap bu ta obi e bu ta tra munti kusa di la. Bo un rap ki ten, e ten kontrolu aves sobri bo. Bu ta fazi un rap bu ta fla di mo ta mata, mo ta. Pa ntende ma bo é kel-li, ma bo é kel-la, mo ku faze kel-li, ku faze kel-la. Alvês un putu ta obi, el ta krê, el ta krê faze mésmu kuza ki bo. Alvês el ta fase, si krê ka fase, má el é kabésa na kel-la ki el tene. Ta kumesa ta disvia. Ta kumesa ta disvia txeu. Nton, bu ta atxa ma rappers ô pesoas ki ta sta ativu na kualker tipu di arti ma debe ten un postura, debe ten Epá, kontrolu na kuza ki es ta skrebe, kuza ki es ta lansa pa pa públiku. Klaru, eu kreio ki mi kila ki N ta tenta faze bo. Pa N ka lansa un kuza dipôs ki pa mi N oia ta da-m vergonha bo. Pa ntende? Kila N ta ivita. Inda bu ka ten fidju? Nah, fidju lebe, fidju. Nton bu ka na marxa inda? Fidju bro. Nah, N sta spera nha broda pa pâr primeru pa N kuze, pa N kuze da spiriénta. Ma broda dja tene mudjer go? Mudjer é ka ten no. Ma N sta spera, N ta spera el pa el leba-m 10 anu pa ten. N ka ta spera el primeru pa el ten fidju pa N ten. Kula da spidenti. Bon rekadu es ta mandadu. Da spidenti, da spidenti. I bo, i bu ta, bu atxa ma bu ta ben ser un bon pai? Dimás. N ta kridita. Kuzê ki un pai, kal ki é un papel di un pai? Papel di un pai na un fidju? Ami N atxa ma é tudu kusa, tudu ka ta pode da, ma N atxa ma é tudu normalmenti. Bo é un pai, bo nton bo kel bo fidju é di bo, bo é normalmenti tudu eu. Não, mas sta fala, tipo, nes gerason ki bu sta ta odja, sima bu fla ma tudu sta mal na bu ver, epá, kuzê ki sta ta kauza es mal? Kal ki é ponta ki sta ta kauza tudu es mal li? Ki ta kauza tudu es mal? Mi N atxa ma influênsia. N ta kridita txeu ma na influênsia, ma algen ten influênsia. Ami N ta kridita ma mi N ka ta N ka ta N ka ten influênsia ku nada. Enbóra mi nhas amigus kuazi tudu ta fuma ô ta bebe, ma ami N ka ta bebe N ka ta fuma. N ta kridita ma mi ma bon N ata inda N sta nel, N sta na N sta na katikati pa N ka fuma pa N ka bebe. Ma N ta kridita na influênsia txeu, poi N oia mundu ki é influênsia. Nen ka pa un nisisidadi nen nada nen influênsia mesmu onde na mi nha fidju demu si N ten kria-l di un manera di nha manera sima N ta fla nha son di nha manera N ten kria-l di kel manera. Ya pessoal, sima nhos raporta li nu stivi ku Bro AS dja danu un parti di si musika nha gerason gerason musika ki ia ten un mes asi ki el lansa mes ki el sai. Inda tene mas projetu, el fla ma é 4, el sai un, sa spera kel 3 pa fitxa kel EP ka sima videoclip bu faze na Cabo Verde. Tudu yo, 4 vídeo. E em termos de temática, dja nu traze un aborda kiston sosial na nha gerason e ki otus temática nu ta ben ten na kes ki sta fala? Yo, sta son. Ka sta son di love la? Sta la sim. Yeah. Uma son sabi, kre mi kela bai na mi nka sabia ma nta konsigi faze un son di kela. Ma N bai N txeu N fasi. Pur isu ki N fla ma mi ma N ta kanta gosi, gosi N ka ta fika de ya, N ten ki ta pasa mensaji pa N toma kel responsabilidadi, nau. Sempri N ta pasa, ma N ta bai pa otu, N ta bai pa otu ladu tanbe. Yeah. Konformi bu feeling ki bu ta Yeah, kria bu konformi nha sena. feeling, konformi N ten kabesa. Yeah. N ta skrebe esi musika kela. I kuzê ki bu ta fla pa pesoas ki sta ta odja-nu i kes ki sta ta suporta-u nes nes bu perkursu? Yo, kes ki ta suporta-m, grandi obrigadu la. Pamodi múzika é difísil eu. Ami N sta poku ténpu nisu ma ya N kumesa N doê. N kumesa N doê ma é difísil. Múzika é difísil dimás pô, pa promove trabadju bu ta faze nhaku son. Ami N ta kridita ma kel nha múzika jerason la ami N koi un debe ser pamodi é di meu ki N sta faze isu ma ami N koi un rap ki lansadu es anu 2022 li ki sama Riku ki é rap la. Ma é si. Rap, ma tanbe kada kuza na si tempu. Ami N ka sa fria. Oh no. N ta fasi, N ta poi la sen fria. Sen fria bu ta txiga la. Claro, kuza é moral. I pesoas nhos ki ta suporta-l, ki ta odja si trabadju, nhos partilha, nhos faze txiga más algen, pamodi el ta kridita ma ten un bon kontiúdu, sima el ta fla, é di kes midjór ki lansadu es anu. Nton, si kalhar, el ta merese pa ten más aseitason i pa más pesoas obi-l. I sertamenti ten munti algen ki inda ka obi ki pode kre obi, ta? Nton nu partilha, nu faze pasa mensajen. Nhos fika atentu na se kanal Bro AS ki e promete li sin ma sta un EP pa txiga. Sta na bai sin. Dia 9 li bai ta sai mas un video. Ta sai mas un tema? Sertu, dia 9 li. Nton nhos fika atentu pesoal. Bro, obrigadu. É nóis. Pa bu sta li. Obrigadu a bo. Ta partilha un poku. Pa suporti. I ki ser primeru di otus i ta dizejau tudu di bon ki bu ta triunfa i kel ki bu ta dizeja bu ta alkansa na midida di bu epa na midida kel ki bu ta pode aguenta. Talvez N ka ta flau pa pa tudu ki bu ta dizeja bu konsigi ma kel ki bu ta aguenta. Dan kel ki N ta aguenta, dan kel ki N ta aguenta, kel ki N ka ta aguenta pa karamba. É kila nton pesoal, nhos fika dretu. One love.